Carlin ronfleur, le son qui soigne l'âme. Entendez-vous ce doux murmure? Ce n'est pas juste un ronflement, c'est la symphonie nocturne de votre Carlin. Chaque petit souffle, chaque doux bruit est un rappel de leur présence, réconfortante et de l'amour pur qu'ils portent. Leur petit museau aplati crée cette mélodie unique, un son de paix et de bonheur absolu. Ça ne vous serre pas le cœur de tendresse? Laissez un cœur en commentaire si votre Carlin est aussi un petit ronfleur d'amour et abonnez-vous pour plus de moments adorables. À bientôt!